Kuchokera mu nthawi imeneyo kufika mu tsiku la lero anthu amagawana phunziro lakuti kunena kwa ndithe Nanthambwe anazitengera koma funso ndikumati chinachitika ndi chani. Kutheka inuyo mwambi umene munagwiritsapo ntchito munalembapo pamaso kuti mukhonze kutheka munalankhulapo nthawi ina yake kufuna kwashisha anzanu koma chinachitika ndi chani. Well, mzaka zakale anthu ankapita ku uzimba ankatengana amuna onse amuzi kupita ku uzimba ndi kukapha nyama ndi kugawana azimayi ndi kukaphika. Koma mu nthawi imene anthu ankachita izi ankatengana muzi onse kuphatikizapo zizukulu za mfumu ndi anthu ena otero anthu amuna onse amuzi. Chimene chinkachitika ankapita kumalo kumene kuli nkhalango ankazungulira nkhalangoyo ndipo kumapeto kwa nkhalangoyo kunkayima anthu ena amene anali madolo kwambiri okoka mipaliro. Nawo chimene chinkachitika anthu amene okoka mipaliro anali madolo okhaokhawo amene ankakoka mpaliro ndi kupha nyama. Nawo chifukwa chakuti sankapasana chance kuti amene ndikoke ndine amuna onsewa ankakoka ndi tumivija mofanana. Nthawi zambiri ankakoka mwina amuna 4 or 5 kulasa nyama imodzi enanso angapo kulasa nyama imodzi koma nthawi zambiri zinkapezeka kuti ena ankaphonya nyama ija ndi kukapezeka nokuti utawagwera padera mwina nyama ija yagwa kuja kukapezeka kuti mwina pali mpaliro umodzi. Nthawi zambiri anthu akatenga akaponya mauta amenewa ndi kukafika pamene paja muvi uja ukakafika pa nyama ija ndi kugwa. Panali munthu mmodzi nthawi zonse amene ankazitamirira ndipo ankatchula zina lake pa nthawi imene nyama ija ikugwa. Nanthambwe aliyense ankamupasa ulemu mkuluyo kuti anali dolo oziwa kukoka mauta. Nawo amuna aja amene ali mu nkhalango ntchito yawo inali yokuti akuse nyama zija zonse zipita mbali imodzi. Pamene nyama zija zikufuna kuchita cross nkhalango ina kupita nkhalango ina pankakhala amuna amene ali ndi mivi. Mamuna Nanthambwe anali dolo kwambiri chifukwa chokuti aliyense ankaziwa ndi aliyense mkazi wina aliyense ankafuna even atakhala mkazi wachiwiri wa Mr. Nanthambwe chifukwa amuna onse kulenje ankakamba za iye, anthu onse kulenje ankakamba za iye. Nanthambwe anali dolo kwambiri kufikira siku lina limene anthu anali mu nkhalango imodzi kufuna kuti aphe nyama, kufuna kuti vumbuluse nyama zosiyanasiyana. Amuna amene ali sidya lina la nkhalango ija nyama zija. Koma siku lina munatuluka nyama yoopsa imene inali nyama yokuti imafuna ichite attack anthu amene ankafuna kuchita attack nyama zija. Now anthuwa malo kuti ayambe kuziopseza nyama zija zipita kusogolo m'malo mwake kunapezekano kuti anthu amene ali pasogolo nyama ija inali imabwera m'mbuyomo. Ndikukhulupirira kuti mukuziwa kuti anthu anayamba kuthawa kufuna kuteteza miyoyo nyama yolusa ija inabwera kuti ifuna itani kodi ichite attack mmodzi mwa anthu awo. Now anthuwa anayamba kuchita phokoso limene ankachita nthawi zonse akakhala nokuti akuthamangisa nyama. Anthu ankakuwa ndithu ngati afuna akuthamangisa chinthu chinake choopsa koma mu nthawi imeneyi choopsa chokhacho chinali chakuti anthu amene ankachita nokuthamangisidwa mu nthawi imeneyi. Now anthu ochuluka amene amuna ena amene anali ku dera limene anthu aja ankakhala anthu ameja ankadikirira kuti kukabwera nyama yolusa ayilase nyama imeneja ndi mipaliro imene ankatenga ija. Amuna ena anazindikira kuti no, I think choopsa china chake chikuchitika mu nkhalango. Amuna wasamakuwa mwa nthawi zonse koma panali amuna ena amene anali kuganiza kuti no, I think nyama imene kubwera ku ndi amphamvu anthu akuti pasa signal kuko kuti tikwenekano tikonzeka, anthu akuti pasa signal kuko kuti tikwenekano tili kuti tivale zilimbe tilase nyama imene. Amuna angapo kuphatikizapo Mr. Nanthambwe anali ready kukoka mautawo kuti no alase nyama imeneja. Chinthu chokhacho chimene chinabwera mofulumira kuchoka mu nkhalango imeneja anali mzukulu wawo yekhayo wa amfumu amene ankayembekezeka kuti mfumu imene ilipoyo ikangomwalira amene ali mfumu ndi iyeyo. Amene muli aku Southern Region muzimvesesa zinthuzi. Now mzukulu wa mfumuyi adaliyo kuti afuna achite cross apite mbali imene kuli anthu achonga kuti anthu aja anteteze kuchokera ku nyama yolusa. Now amuna ena anali atakoka nyama ija kuphatikizapo Mr. Nanthambwe. So kandilo lakuti Mr. Nanthambwe muvi wawo sunamulase nyamata uja unagwagwira padera kutaliso ndi kumene kunali mwana uja. Mmodzi mwa anthu aja amene anakoka nawo mauta aja anamulasa mwana uja ndikufera pomwepo. Pa nthawi imene analasa nyamata amene ndikufera pomwepo. Nanthambwe mwa nthawi zonse anakuwa mawu. Nanthambwe posaonesesa bwinobwino kuti amene uta wamugwerayo si nyama imene timayembekezera koma ndi munthu. Ngakhale zina zaziwika nokuti pamapeto pake muvi umene unapha munthu isiwa Mr. Nanthambwe. Mr. Nanthambwe anali atatengedwa kale ngati munthu olakwa, anali atapasidwa kale chilango, anali atagamulidwa kale ndi mfumu. Mr. Nanthambwe anali ataphedwa. Kuchokera mu nthawi imeneyo kufika panopa anthu ambiri amayankhula kuti kunena kwa ndithe. Anthu ambiri amayankhula kuti kunena kwa ndithe
Nanthambwe anazitengera. Pali zinthu zina simungakhale dolo ku zinthu zonse, pali zinthu zina simungakhale oziwa pa zinthu zonse, pali zinthu zina inuyo simungatenge akazonso kongola mudera lanu. Now kunena kwa ndithe Nanthambwe anazitengera, pali zinthu zina zimene mukuyeneka kuvomereza kuti ayi ichi ndapanga sine akwanisa ndi azinzangawa. Some mavita here ndimapanga mavideo zosiyana pa YouTube, Facebook komanso TikTok. Bwanji mutandichita follow, ngati muli pa YouTube muchite subscribe. Bye.